Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus na, hnub no ntuj los los nag kawg nkaus li os. Hnub no ntuj los nag tag zog li na, ces hnub no kuv niam tais thiab cov txiv dab lag lawv los los nag ces lawv ua ncuav no ces lawv kom kuv mus nrog lawv ua ncuav ces peb yuav mus nrog niam tais thiab txiv dab laug lawv ua ncuav na. Es nej nrog kuv peb mus nrog niam tais lawv ua ncuav ua ke nyob rau puag pem zos toj siab na. Los nag kawg nkaus li os, hnub no ces wb tsis tau kev los ua tsev lawm. Ces hnub no los los nag ces kuv tus me txiv ho tsis laib ntuj los ua nws cov ncej laj kab ntawm no thiab ces nws mus yug kuv cov nyuj lawm ces kuv thiaj tau mus ua si na. Txhob li ntawd ces kuv tsis tau mus ua si li os. Kuv ces niaj hnub niaj hnub mus es nws los ces nws los ua nws cov me ncej pem no xwb ces hnub no ntuj los los nag nws tsis tau kev ua ces kuv thiaj li laib mus ua si mas zoo siab kawg nkaus li. Niaj hnub niaj hnub mus ces tsis tau kev mus tsuas zos niam tais thiab txiv dab laug lawv ua si ces hnub no yuav mus nrog lawv ua si ib chim tej mam li los tsev na. Nej nrog peb mus ua ke os, los los nag tag zog li na. Thiaj txog kuv niam lawv, tsis paub lawv ua ncuav li cas lawm ne. Ab naib me me no thiab. Txog lauj. Tib ntais lawv los lawm. Siab tawv vab nyob. Las. Niam lawv tab tom hlais ne, tab tom hlais ces ib pliag hlais tau mam coj mus zos. Peb hlais tau lawm ces peb tuaj zom zeb zom ncuav. Cov no ces yog pob kws na. Pob kws nplaum, pob kws txua ua ke, sib xyaw sib zom ua ke coj mus rub. Tab tom zom ncuav, hnub no los nag kawg nkaus li. Hnub no mas ntuj yeej tsis tu nag li na, nag loj kawg nkaus. Tu zog rov qab los, tu zog rov qab los, los nag loj tshaj plaws. Hnub no peb zom ncuav, los los nag no mas thiaj zoo zom ncuav na. Zom tau tib xav noj na. Peb tab tom zom, ntshe yuav ntev mam laib noj li na. Zom li no tas mam coj mus kuab mam cub ob peb tom ob peb tom li os. Cov no muaj siab mas thiaj tau noj, tsis muaj siab tsis tau noj li. Peb zom zeb tas lawm, peb yuav laib ncuav noj tiag lawm. Yog, zom qhov muag lem tag li. Zom tas lawm ces yuav coj mus puab lawm, tab tom daus. Noj ncuav haj ntuav thiab, haj ntuav cas. Tus tas dub tsis tau noj kiag tas, noj tas no. Mas, koj mus ntawd tsis pom yog no. Rub los nram no mas niam. Koj tsis qhia ne. Peb cov ntsuas siav lawm na. Tab tom yuav npob ncuav na. Cov kuaj ntsuas zeb no koj ne. Koj puas yuav cov txhaj kws, koj puas ev lab cov txhaj kws koj mus, koj cov niag pau khoob na. Npuab ib yag pob kws, ib yag ncuav pob kws, ib yag ncuav pob kws. Ntau tiag, ib yag diam. Nyab tab tom npo. Cov niag los los koj tes kuv noj vais, ntsis zog ev os, pov tseb os. Neb muab tsuas ces neb tsis paub noj tshaj kws, neb muab lub phaj rau mas. Muab lub, niam muab lub niag, lub niag phaj tsuas koj tawb koj niam. Peb ncig, tej peb mus vaj. Tab tom npo ncuav. Siav vaj niam vaj. Cai zoo nkaus niam qhov zoj twb siav no los ntev ne no. Dab rhuv hwj, txiv qab dhau. Qhov tias koj los ntsis mam mus. Siav heev. Nws suav tuaj tuaj ua neeb na. Mus sab ntej pem na ces. Neb koj puas los los ces los ntsis mus laib mam mus, mus tsis laib xwb. Peb piav sab tim kub es tsis nco qab saib li. Lawv yog niag kub heev ne. Kub heev, sab ntug no kub heev. kub tas zog li os. Cov niag yias zaum no uas pom lawv ua dawb dawb ib cov niag qhov ntxiv tias ua vom mov tej khub qab lauj kaub no. Cov qhov laj npaum cov no, cov qhov yog tsis muaj cov no es lam yuav no xwb, cov qhov laj, cov qhov ntxiv tias khub tuag mas. Nws tsis dub dub yam cov yias no li nyob. Peb cuam taws loj dhau, ncuav kub hnyiab tas. Ncuav kub hnyiab tas. Peb cuam taws loj dhau. Tam no ces yuav muab coj los dai yias kom uas qhuav cov dej ces thiaj li tsis tsw tsw qaub no. Ces muab dai yias na. Cov no ces yog cov laus thaum ub ib txwm ua ua. Yog. Cov no ces cov laus thaum ub ib txwm ua dai yias no. Ua kub los. Cov laus thaum ub ces ua tau ncuav ces muab dai yias li no. Ib pawg no ces muaj ib txhia dai yias no. Kub cuag. Yias kub dhau yias na. Cas nim no los ho tsis muaj cov yias no ne nyob. Cov no yog, yog muaj cov qub no tsis kim no. Ntshe tsib rau pua. 120 lub ncuav los? 120 lub ncuav. Koj puas maj hauj lwm, maj hauj lwm ces koj txawm es koj mus. Noj ncuav na, ua tau ncuav lawm. Qab kawg nkaus li. Ncuav pob kws na. Ua tus koj noj tej no mas.